Uthando kukuthandana nenkwenkwe, nihagane, niphinde nincamisane. Luthando olo. Eyiwe mntakama, ewe mntakatata, ayi mama iye, ayayayayaya. Mna andivumelani noCleo. Uthando ayikokuncamisana nakuhagana. Uthando ngamava aphuma entliziyweni yakho aya komnye umntu. Qale wathi uzobuya, awukabuyi ekhaya, ayi mama iye, ayayayaya. Hayi, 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 andivumelani nale nto niyithethayo. Uthando ngamava aphuma entliziyweni yakho. Xa ubani ukhe wathanda izenzo zakhe nendlela akuphatha ngayo, luthando ke olo. Yewena undenza ibhakade, emanye amabhakade, qale wathi uzobuya, awukabuyi ekhaya, ayi mama iye, ayayayayaya. Eyiwe mntakama, ewe mntakatata, ayi mama iye, ayayayayaya. Eyiwe mntakama, ewe mntakatata, ayi mama iye, ayayayayaya. Okay guys, ndizivile zonke iingcinga zenu kodwa ndiyavelana nalena kaNobuntu ayivakele ntombi. Hayibo, Icaba ezethu iingcinga azivakalanga. Cleo, uvakele kodwa ndamelana nalena kaNobuntu. Hayi, akho ngxaki nalapho. Hey, kho ngxaki ntoni? Njalo ingabikho ingxaki kodwa thina besithethile. Masivakale ntombi. Hayibo Luna, wabhekisa kum. Nanku umntu ebethethe ngento yokuvakala. Ndibhekise nakuwe ntombi ngoba unongqina into umntu esithi bana kuvakele umntu omnye kodwa besithethe sonke. Hayi ke, nanku. Usineka ntoni wena? Ngoba nguwe lo mntu uqale le nto yale ngoma. Susineka ke. Wena Sihle, kutheni uzothi kuvakele umntu omnye kodwa besithethe sonke? Utsho uba sifuna sikuqoqe indlebe ke sisi. Hayi ntombi, akuqoqo zakho kudala ndithi nivakele. Tshini. Hayi ntombi, baba uyazi ezam iindlebe azidinga uqoqwa, zezi zakho zifuna uqoqwa. Funa ufake into ngifakwe ngapha, iphinde ikhutshwe ngapha. Awubuzanga nobuntu yedwa, ufake isininzi. So ntombazana ithi pop pop. Luna, Luna, ndayihlaba impama kumntana ke mna ke andithanda uthetha ke ntombazana. Xelele. Ayingcono uyihlabe ntombi, khona nam ndayihlaba impama. Cleo, Cleo, ndibambe ntombi, ndibambe, ndibambe, ndibambe. Yabo, sine kuba uCleo ndibambile. Luna, Luna, idrama engaka, wesulile negwala. Uxawa nomntu uzokubetha. Asela ngizoxabana apha sele uzophola. Ngako ndiyakuqhela lo. Masingaqabelani amagama ke sisi. Molo Sporom. Unjani Sporom? Sporom tshela zangu repeti. Sporom nqabele besikhathazekile ngawe. Nina. Khalimeni ngo-actor. Enough ngale drama yenu. Sifokase kule ndinibizele yona apha. Ingxaki Sporom besikhathazekile ngawe. Ewe ewe ntangam besiworried lonke kanti ubuphi? Nizaqhubeka nithethe or nizomamela nesidibene ngayo apha. Chris, nawe Akhanya, ndifuna niyazi ukuba ndiyanithanda and I believe kuba nani niyandithanda. Andithi? One love, andithi Akhanya. Yeah, sure. Okay, kule nto sidibene ngayo, I think niyayazi, right? Yeah, of course, Red Battle. Yeah, Red Battle. No, ayiyo loo nto. Niyayazi uba sidibene ngantoni apha. Sanuzenza lost. Yekani ujongajongana. Niyayazi andithi? Asazi into thina, bese sive ngawe. Okay, Akhanya. Utha uyazi, right? Fine. Okay. Nawe Chris, awuyazi na ngam? Eish, eish, eish. Chris, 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 awuyazi laa nto sidibene ngayo apha, sotsalisa. Akhanya, ndimnikile elakho ithuba, wathi awuyazi. So, nika uChris elakhe ithuba athethe, please. Kodwa akayazi nje uChris. Mazelaphi? Utshilo yena uba akayazi. Hayi bo, ndiyayazi uba akayazi. Andithi Chris awuyazi wena. Yama, ikhona into ayaziyo. Hayi bo Chris fanini. If wena Chris uzixelela ukuba ungugxa wam wamanyani, uzothetha inyani, ungamameli uAkhanya. Uba uyakwazi ukugcina isithembiso Chris, uzothi awuyazi. Hayibo Akhanya. Akhanya. Uthela ukuthini xa usithi if uyakwazi ukugcina isithembiso? Bendizama ukuthi Yibamba apho. Sicacisa Akhanya. Kodwa I can explain, Sporom. Nontombi, akukho nto uzayicacisa. Chris, ubuthe uyandithanda njengogxa wam wamanyani. So, thetha inyani. Sporom, ayikho into ekhoyo. Don't worry, everything is fine. Yes, everything is fine. Chris, ithini inyani ntangam? Sporom, ayikho into ekhoyo. Nyani, ayikho inyani ekhoyo. Or, Sporom, you are overthinking izinto. Akho nto ni-overthinkayo apha. Aba bantu bemimoya baboniswa and soze bathethe ubuxoki. Ithini inyani? Ndibuza okugqibela. Sporom, cela uphole. Akhanya, andisafuni nova ilizwi eliphuma emlonyeni wakho cause uliphixiphixi nje lexoki. And nana Chris, ufa uba uzoxoka, thula. Kodwa uba uzawuthetha inyani, thetha ngoku. Sa. Imenza yam. Eish, nje yam. Xolo ngala drama ngala mini. Just uAkhanya phapha malowa. Yazi jonga, it's just uba ndandikho sharp ngala mini. Kodwa wena noAkhanya nigqabhuke iindaba ezingafanele uba zize kum. Aninzima shame. Kanti zibe tu ngala mini. Hayi noko besingekho that much boy, relax and tell me ithini into. Ndiyakubona namhlanje kanti isikolo sinabani esilova. Besendilibala ukuxelela. Esilovana uzuya esikolweni zakhe transport. Okay. Oh, khona indawo efana siye kuyo msana. Yeah, boys. Wena mndeni ngoba usezingathi azuza pha. Okay, ke ndaba kuthile fast. Uthi kwa games ufumana njani ugwetha? Ya, nami ndicinga le nto yakho yokunika i-150. Qha before ndikunike i-150 nawe funeka undithembise uba uzamfumana ugwede kweli game. Enzela uba uzawutsho ndikunike i-150 yakho iphelele. Hey, Taba, thena ngathi u-confused nje. Ngoku uthetha nge-150, kwelo cala nawo uthetha nge-10 rand. Intaba, unayo le mali okanye? Jonga mndeni, okokuqala nokugqibela le job yam le. Ndim apha umntu oza-decide uba ndikunika u-150 okanye i-10 rand. Suyilibala loo nto. Ewe ntaba, ndayaba yeyakho le job and nguwe okhethayo uba undinika malini. Kodwa nawe suyilibala uba le job yenziwa ndim. Ndim umntu okhethayo uba ndizayenza right or wrong. Suyilibala loo nto. Jonga mndeni, if wena le job yenza kakuhle ndiyakunika i-150 yakho iphelele, but if ayenzanga kakuhle awuzuyifumana iphelele imali yakho. Boyazi loo nto sana. Okay ke ntaba, ndiza necebo. Cause andizuza necebo mna, wabole lam lafeyila ngala day. Hayi kalo mndeni, andinokwazi ukunika ijob osegqiba ndiphinde ndize necebo. Nguwe umntu ofuze uba uza necebo. And khandixelele, le nto iRed Battle yenu ngotya ejikiweyo isaqhubeka ngoku okanye ayiqhubeki? Into yeRed Battle inyanzelekile iqhubekile. And ndiyapha kwiSporoma ndimxela uba mayiqhubeke iRed Battle. Ngoba ndaba wayengazange ngala day. Ya ke mndeni, mna ndizawuva ngawe. And khandixelele kweli game ndiyadingeka okanye uzahamba nale ntwana uhamba nayo ngoku. Hayi ndaba kweli game ndizahamba ndodwa ngoba andifuni kwenzeka le nto yangala mini uxabane no-agent. Ya, okay ke boys, ningakhululeka. Vumani bo! Vumani bo! Vumani bo! Thetha nam maqwathi. Thetha nam bodikela. Thetha nam bontsayibana. Thetha nam bononi. Ndiyaniva. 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 Ibambe bhuti. Thatha oophaqa bakho ubabambe ngezandla uzochopha apha phantsi. Bhota mfondini. Sporoma, bonakala ingathi awukho sempilweni. Utheni mfondini? Yane. Eish, kwazela. Into enkulu. Mandibhotise nam. Bhota kwakhona nto yakuthi. Shona edabeni. Kwazela, ndincamile, ndincamile, ndizamile, ndizamile kwaye andazi ukuba ndithini ngoku. Yebawo, suyijikeleza le nto. Ichophe esichopheni, yitsho ngqo. Ndithetha ngoAkhanya noChris. Hayi, abafuni ukuyikhupha tu inyani. Kakhulukazi uAkhanya. Elona xhiphi-xhiphi lentombazana. Yanonyanyisa sis. Hey, ndiyawuva umoya. Mna ndiva kwabemimoya. Into endiyivileyo emimoyeni ithi wakhanya yintombi enentliziyo eqinileyo kwaye eyomileyo. Loo nto ithetha ukuba kulula ukuba angayiginya naloo mfihlo. Heyi, ndiyibonile ukuqina kwentliziyo yakhe. Wakhanya iwari yam uzofaka noChris umoya omdaka. Ewe, ukungcola komnye ukungcola kwabanye ngoba amazwi akhe okungcola angakwazi ukuchaphazela abanye ngokungcola. Yazigwazela, andisakhathele noba yintoni ngoku ngoba uChris uzibonakalisile ukuba ukungcola kwa-Akhanya kungenile. Ukhethe umamela uAkhanya kunogxa wakhe wamandulo. Sungakhathali Siporoma. Funeke nawe ube nentliziyo eqinileyo uyilwe le nto ngoba ikhona inyani emva kwezi ntliziyo zabo ziqinileyo. Sungakhathali Siporoma. Yazi Gwazela, mna andinguye umntu onentliziyo eqinileyo. Kodwa wena mntu wetsetyenzo, kunganjani undinike oku kunako ndikwazi ubathoba iintliziyo zabo ezi ziqinileyo bathethe inyani. Yabona ke ngomfo utsho ngqo xa uthetha ngento. Kwaye kodwa mfo sulibala ukuba usenayo intsetyenzo ngaphandle kwale. Cela ukuza uyiphethe yona into yale ntsetyenzo xa siyixoxa ngalaa mini. Eish, eish, Siporoma, yazi Gwazela, ndilibele kwanto, ingqondo yam ikula maxoki. Kodwa kunganjani wena undinike le ntsetyenzo? Emva koko ndikunike imali yakho ngoba izinto zinzima ngoku. Yazi bawo, le nto uyicelayo inqabile apha phandle. Kodwa ke mna kuba ndingugwazela ndizawukwenzela. Kodwa ke phambi kokuba ndikwenzele wena ndinike isinqwazi sakho. Mna ndikwenzele le nto enzela ukuba wena awubuyanga neemfanelo zam ndiza kulungisa. Yakhe Gwazela, ina umnqwazi. Mna ndingumntu wesithembiso, ndiyasigcina isithembiso sam. Khawenze le nto. Kaloku wena wawuthe into yokubana kweli hlathi lakho izinto azihambi kakuhle xa kumnyama. Hayi ke Sibhoroma, thatha le nto. Kodwa ke phambi kokuba le nto uyisebenzise, uyayithatha iqaba emnweni, uyifaka ezantsi kolwimi, enzela amazwi owathethayo athethwe ngumntu onengqondo phambi koAkhani noTracy. Ndiyabulela kakhulu Gozela. Ndizotsho ndivakale ngomntu othetha iinto ezinengqondo. Khawuthi ndibaleke kwangoku kungakabi mnyama. As we meet again, Sporom. Njengoba soloko umathile kweentsuku. Kowenu bayakuhlukumeza. Namhlanje mndeni, ndixabise emudini othetha. Cela uhamba nangoku. Namhlanje safuna uhamba. Namhlanje akho semudini othetha. Yabo namhlanje awuzusinda cause ayikho laa ntwana yakunceda ngala mini. Ngxaki andiludingi uncedo lwam mntu uba mandihambe. Nangala mini andizawuhamba. And ndingahamba nangoku. Ewe nangoku unyanisile uzohamba but awuzuhamba ngekandixelele uba siyiqhumisa nini i-rap battle. Kaloku anokuqala into ugqiba ungakwazi uyimela. Ndini into le ngxamele kule rap battle. Ingathi uzandibetha nje. Ya boy, that's why ndingxamele kangaka ngoba ndayabanza kubetha Sporoma. Ndifuna sigqibe ngoku fast fast le nto ngoba ndayabanza kuwina Sporoma. That's why ndingxamele kangaka. Yomana ngomndeni, ingathi undibuyisela ispirithi. Suba le nto mandikupholele ngoba ndiyayazi kubetha mndeni. Ngamanzi amancane anga. Let the game begin, son. Senzani le nto? Let me find out. Yho, Chris fethu, uphantse wayityisa itim. Xolo fethu, nambona isiporomba ebenjani pha? Yeyi, ebevutha, qha wena uphantse ugqabhuka. Ewe, bendizawugqabhuka, qha wena uncede wathetha. Hayi kaloku ndisisitixo mna boy. Loo nto ndikuthanda. Hayibo, ewe ntwana ndikuthanda manyhani. Bendingayazi ukuba uyandithanda ntwana. Ewe, I love you Akanya as a friend. Ayi, English. Nam ndiyakuthanda ntwana as a friend. Friends now, friends forever. Hayi bantwana ufuna ihug kum? Yes, why not? Eba Chris, itshomi azihagi. Akhanya, hleli nekwekwe. Hayibo. Akhanya noChris. Ufuna uncamisana? Hehe. Hayibo. Ujonga mama. Legend. Ntaba. Hehe. Kwenzeka ntoni apha? Hayi Chris, wenzani? Eish, eish, eish. Xolo ntwana. Akhanya! Akhanya, echen baleka. Yona ntombazana uyajola nalaa mfana. Wena Khanya, yafuna endlini uphisa umene amakhwenkwe apha, goduka. Hayi suka jonga sukhala, mna ndisuka endlini ngoku ngoku. Usendlini phi kodwa ndisuka endlini, goduka ngoku. Bangifuna uzathini? Ya, ya. Asuke kanye kuxelela mzoxelela utatakho ubizile endlini. Sibetha intombi kodini. Asuke ndingakubetha uba ndiyafuna mntasekhaya lo. Ndithe subetha intombi. Tshotsho, udibene nentanga yakho futhi angotatam lowa, si-stepfather. Yho, i-stepfather ayisuka ndamxelela utata futhi uba ufuna uncamisana nekwekwe. Urayithi, utsho nqina. Hola siporo sami, basahamba. La answer kalo boy. Saphila xa ndibuya. Kwangikho kwandaba engingxamele kuyo. Afitshang masiporo man, ngala day wawuthe uzofana out usondixelele ngokufonini. Jonga mina ngicela kanje, ngicela kanje. Ngicela baby, ngicela sani. Yathanda kanjani sani? Kaloku ndikubuza umbuzo funeka undiphendule. Jonga this time ngicela ubuza umbuzo. Umuntu uthuka lokho. Noma ndikela kanani kaloku intoni ngoku? Afutshang nangoku siporo man, silibaba ndagqiba futhi sezalile rebhetile. Jonga thina abantu namjani man. Thenga namjani man. Yazi njengohamba sani, yazi uba le nto ndibuqalala and ndiyandoyika kule rebhetile. Ingasilimiyo sani libuqalala ethi erebethini senza ngomso emalanga. Kwazela! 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 Hayibo Kwazela, utheni? Ayini? Wanje Kwazela, utheni? Ah. Eyi nto yakuthi sozixhalabisa mani ngoba le nto indehleleyo ingaphaya kolwazi lwakho. Yho, ewe, kuyenzeka ukuba andazi nto kodwa ndiyanqwena ukwazi. Mhlawumbi ndinganceda apho ndikwazi khona. Hayi ke bawo, xa kube uyanqenwa ukwazi inje nje bendikwimpi enkulu neento zam zemimoya. Hayibo. Kwaye ke izinto akhange zindihambele kakuhle. Kanti xa usuka nezinto zemimoya wenzakala ngokwenyama. Eyi mfo, iyaxhomekeka kuba usempini nezinto ezinjalo. Hayi, uvakele Gwazela. Ngxesi, ntwenkulu. Kwaye ke uzophola. Uhambe uyophindisa. Hayibo, Gwazela. Uhleka ntoni? Sporoma, imimoya imidaka ayiklini kuba uphole. Ezaa nto zihleli zivukile. Azinaxesha kwaye ke zingaza nangoku zithanda. Hayi Gwazela, andiqabaqaba amazwana am ndihambe ngoba iincoko zakho ziyoyikisa. Yho! Ithi qabaqaba ke mfondini. Phambi koba nditshone edabeni, ndicela ubuza ukuba iindlela zam zeRebel Till zihamba njani? Yebhodi, ingaba inyani uyifumene? Hayi, ndithe ndisaya kubo ndasuke ndadibana nomndeni endixoxisa ngale nto yeRebel Till. Eyi mfo, undigqibha iduma man. Kodwa ke kuba inyani ungekayifumani, indlela yona isemnyama. Kwazela, Kwazela, njengoba wena ungumntu oboniswayo kwaye ke ovayo, awunokwazi uyiva le nyani ukuba ithini? Yho! Sporoma, wona ndigqibela ujonga. Inyani zange ivezwe, kodwa ke into eyavezwayo indlela yakho le imnyama. Yho, inoba iveziwe ngoku. Cela ujonge kwangethuba, Kwazela. Ngokwenyani Sporoma, andinokwazi ngeli thuba. Hayi bekwazela, ngasizathu sini? Sporoma, sufuna uba nolwazi lonke. Xa ndithe andinokwazi, andinokwazi. Qwaba. Xolo Kwazela ngokunyusela ilizwi. Ingxaki ndifuna ukwazi le nyani nditsho ndikwazi apha kwiRebel. Kulungile ke mfo. Kodwa ke khawutsho, nikogqitha nangokucula kulo mcimbi okanye? Ewe Gazela. Kuyo yonke le nto yenu ningamaqela. Hayi, ndim nomndeni kodwa kuzobakho nababukeli pha. Yhu! Hayi ke yini. Thatha eli yeza ke mfo uhambe nalo. Nizawuthi ke ngelixa nisaculayo ulivuthele emehlweni akhe enzela atsho azobhideka. Xa ebhidekile kulapho ke uzawumogqitha khona xa elibele iindlela zakhe zokucula. Ndiyabulela kwakhona Gwazela. Ndathemba lizosebenza. Sporoma, iyeza funeka ulithembe kwaye ukholelwe kulo. Litsho lizosebenza. Okwangoku yiba indlela. Sporom, indlela yakho isemnyama kwakhona. Ungalibali uhamba uqwalasele.